يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فيا عباد الله Kraja hamdiku Allahi azza wa jal koji talera čija sajda min goro. Kraja hamdiku Allahi azza wa jal koja su akale voz viši medine Allahi azza wa jal pravgja goro leja kja kašu kekana gafleti me kalbija kakva divana salavati u selami u pralmaru primjeri učiteli pekamberi Muhammed sallallahu alaihi wa sallam u praleskeli familiju pralva ashabija Ему прасаво кола со чудињака не воз вишиме порукенцар, акаја дуњаја на мукле нисара вер, освен са муслимања. Сакидиме пшалале на пењаде. У муслимања и таде по право, ја доđакедено најсветла емо најмангле моментија е најмангле мисафиреа е масек нисара вер, освен са муслимања, паќе туке скоро туј непотполна неделе, а вела некаква најдрагоценно мисафири машкара менде. Емо муслимања доđакирена кала возвишиме моментија, тараква масек Рамазани, бахтале калбеа, радосно делоненцар, а саудне моја, се бепјачало баде бакшишија со авена кале масек Рамазанеа. Секако амесар муслимања пралане радуина аменачало ајве кале возвишиме масек Рамазане скоро, емодолескја таригада, неко борглафија ко сврдинаме савте припреминаме, савте доđакераква масек Рамазани. Не пралане соски тало меќе важна ква масек Рамазани. Соски требела те припреминаме на чалолеске. Секако пралане. Секако чалолеске со ква масек Рамазани појавињовела онури е упутакоро. Појавињовела бијанињовело пекамберлуко е пекамберескоро Мухаммед салаллаху алейхи ва селем. Преку и објава е куранескери Адиму Шан. И одолеске пралане на крајкале светла моментија ки историја ачаломану шиканипа. А вела баш пралане на Мухаммед алейхи селам, кој е к народо, коте народо насине познато, е абере цивилизацијенца која дава вакти са, например, индиско цивилизација, кинеско цивилизација. А вела па дава моментите осветлинел одроме дуњајакоре ме ахиретескоро. Се каскели цел тади о ахирету Аллај азza wa jel лачарела да лескели дуњаја. Ема ја пралален возвишимојта ваква масек Рамазанија чалодолеске со ајбе Мухамедескоро алейхи селам, тоест и прво објаве Мухамедескоро алейхи селам, која со ка пошминел ко масеко Рамазани, а ка теда пошминела пралален о поносе уметескоро. Не случајно пралален о поносе уметескоро пошминела да е највозвишимела фенцар, кото Аллај азza wa jel баш пало некогор дивеса пошминела да објавнело прво куранско ајети Икре бисми раббике леди халек. Учи студенин кој Аллах терала ескоро азza wa jel. Чани додека отром преко сиклюиве, дало то велпе примерно вернико, почитимо граѓани, сагилимо комшија, манло та, поштуимо ром. А кај тали цел е куранеске, а кај тали цело ајбе Мухамедескоро алейхи селам. Ем секогаш кога о умети си не целосно, покорно, одадено ко лафија кој објаве Аллајске азza wa jel, а кава умети до ресла
поробари бен пери почи. Зашто војно си кавела пе аменге, кога ја уметиранела думача до лафија лескерја за војджел. Спротивно тари објаве лескерја за војджел. А дава народу и тало понижмуем ко Аллахием ки дуњаја. Кога е две керена некој протестија шунаја, ача скупо струја, ача пошукар дживдипе, дикаја соте сингавела джикаја ланаро ниво, ача соскете борина менем текера, лавча дава сосем, преце лавча муслимања, со надревли којнела и ретрета вереса ке пукенки. А ква е дало само и аргументи сарка, а санку ке верака, а кушетку ке верак, кога се антуртаве Аллахескери објава. Тогаш наличинелате живне ни дуњајаке, а па каму ли тове пошто имоки страна е Аллахескери Азза ва Џел. И од одеске фалален, а кавана необично масеко муслимања. О масек Рамазанитало, масек, а чак и промена. Промена ко пошукар. О муслимања пакова масек насовена сине. О муслимања поставинена сине, целија со требела снете донесен. Пакова масек де си савини идеа и прво битка, кои сами битка на Бедр. На суклево дивон саршамен соваја, тало саба джикиндија соваја, пари киндија джипакшами Рамазани кекера, а пало Рамазани ретрета верабо. На, ама репредходника до джакерена сне променаја чало општество, променаја чали нација, променаја чала која возвиши мотини. Емо додеси он до джакерена сне која масек Рамазани, ке ги додова ко Аллахи Азза ва Џел, о Аллах ке раме ге насипи, ке до джакера масек Рамазани. Со скитална меге важно сака вапшаларе. Се каски упутинава пучиве акаташ. Ајде керем нек тихно дикхибе лево ем десно. Тихено манушаво кова Рамазани со синету менцар. Таро јекути, а тато маре најманглена немаш карто мене, без разлика терно или пуро. Она мислинела сне дека на кеби дуњаја. Он мислинела сне сартуа гјар, ману што ветера дуимету те асад, те хар, те бие, та рекотина немаш картуте, суте си садимо леа. Учали коркори тут, соита лако Аллах Азза ва Џел, со туке ко омогучинел пандек Рамазаните до джакеде. Знако коркори туке, панда јегдром шанца туке тари страна лескери Азза ва Џел, пандек Рамазани одвишете ове, пандек Рамазани повеќе шукар делија текере, харицаја буте добинеко Аллахи Азза ва Џел. Одолеске права муслиман, пред те дружина мене најсветла моментен за таро масек Рамазани. А карига требела то велане некола малет припрем. Прво со требела на менде то вел. Требела кача коркори а менцарем тела чара амаро ниети. Со значинела дава. А дава значинела дека. Кер ниети те река беа кава масек дека кове бут пошука за разлика кога тешиек масек. А това е тало моменти кога ка промени нетут ко пошукат. Лачато ро ниети кога кова масек те кере со повеќе шукар делија. Опекамбега мислам секогаш си не шукар. Ама кога кова масек си не посебно хајдем шукари пелесави клова си не. Фе ехсину инна Аллах юхиббул мухсинин. Ем кере со повеќе шукари. Различито ви шукариве. О Аллах и Азза ва Џел мангеле шукарем. Кер торо шукариве. Организирин до разна ифтарија. Поможи не чоролен. Поможи каси си потреба тартери помош. Поможи кер шукариве каси си потреба тарторо кериве лафи. Одвоин торо вакти. Шун лескери гајда. Шун лескери мука. Таро шукари бе таро шукар ниети која ква масек и тало
чистин торо калби тар секоја завис, тар секоја љубомора, тар секоја била чо мислибе со негуинеа према торо прал муслимани. Secan prala Müslüman Peygamber Aleyhisselam kavakerel innemel amalu bin niyat. O bukardi klona prema tomaro nijeti. Ako akva Ramazani dođakirale bila će nijetea. Peygamber Aleyhisselam penela koji umul kijame i si manuša koga kaven šukare delon car bare sarijek brdo Uhud. Aman koga ga i klonan ko Allahi na ne ništo te rakeno sve njeg prašina. Kapućena sabija soska dvaja Resul Allah, koga kao vensine korkori i ranenas ne pekopere, bila će tabijatija so kere nas nenem prethodno. Prala musliman, koja dva momenti koga tu vozvišinea o Ramazani, vozvišinea li ibadetencar, a dva italo znaku antu piravea mu'minsko kalbi, tu se antaro kola manuša so darana taro Allah Azza wa Jal. Odlesko Allah Azza wa Jal ko Kur'an azimushan kavakrel وَمَنْ يُعَظِمِ شَعَائِرِ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. Emse koje tu mendar, koje barakerela Allah eskere znakija, te janela dva italo znako taro takva lusko kalbi, kovaja so isile dar bogobojaznosko Allahi Azza wa Jal. Agar da pralalen koga je naselva, koga je ker, akva masek Ramazani pripreminela pe duhovno, pripreminela pe sohlam programa, sartena kavela kala vozvišime momentija, haricaja bute dobinel ko Allahi Azza wa Jal. Osvena dva so pripreminame te dožakera akva masek Ramazani, te šužara maronijeti te kerale čisto, a dva značinela celosno te odadinetut ko Allahi Azza wa Jal. O muslimani pripreminela be pralalen, akva masek Ramazani te dođakerel čitindo Kur'ane azimushan, akva italo maseke Kur'ane skoro, akva italo maseko te objavisalilo Kur'ane azimushan. O muslimani uvek se tinela pe polafje pekambereskere al islam koga vakerela, em sekole harfeski situmen poder se vapja, Elif, la, mim navakerala dekritalo harfi, o elifi posebno harfi, o lam posebno harfi, o mim posebno harfi. Elif, la, mim koga penelo mu'mini, ko momenti dobinela trianda se vapja. Da li mu kela be pravale na kea nagrada? Da li mu kela pe kea milionsko cifra tari nagrada koja so nudinela pe pogoto ko akva masek Ramazani? Ako pralalen ko Kur'ani sijamen, trišelu bišu 1000 harfija, pomnožine so deš, a dva negdje krola tuke preko 3 milionja duše ludeš, 1000 se vapija milionja, mu kela li pa keja nagrada, te mu keo Kur'ani ki ekstrana, te na družinetu te Kur'ane azimushan, i sijek čači pe pravalena e dve amende. Va točno Pejgamberi Aleyhisselam kavakerel, em ko akava masek, pangljono šeitanja, pangljono iblisi, no šeitanja kariga nesar mangela te vakerel, po me muklumere tikne šeitanenki sloboda, me vao vala panglo, ama najde pralalenek šeitani si maškara mareva sta, ko aso duira kerga amenentaro Kurani, entari familja. Va, a dva nevo šeitani talo pralaleno telefoni maškara mareva sta. Divera kate na cideale tartoro vas. Kad dozvoline dali akva Ramazani po celo ratove po telefoni, bizote čitinjao Kur'ane azimusha. Kad dozvoline o telefoni to veltuke sar droga šunava, 3 maksımia fırdingepe taro enjatto kati se bepi odaso liljanen daro telefoni, se bepi bizo telefoni naštite zamišljinepe uštingetelen korkoro poro dživdipe. A kva je talo ne bi moda šeitansko je dve maškara mende.
Ај две улопралалено дурутно те пашлакерел туке, а два сои паше те дујракереле туја. И нормално те почел меа люм те бешарте дикавтут или туто телефони те праве. Рачистингјанија калабукја коркори туја. Припремим тут, а кава Рамазани сиклово прописи е постескере. Употребињаато телефон, по пошмичитино прописи е Рамазанескере. Натјави не тут манге, оджако гелим китикни барину да паглумо постилина. Замисли кола пучи би и клёната рамаре муслимања. Основна буткенге пучелапе, а на мангаате користина, а е две улям дури механичарија коркорите ова, користинаја пишинеа, сар те поправина мовор, да со те керава ква, сар бе кога требела чалудини, на пишинаате дихате читина, со пагела, сар те приближина мен ко Аллах и ретрета верабукја. Одеске правна муслиман, ако масек Рамазани припремим тут, ако најбаре ходжаларија, он најбаре имамија, Ебу Ханифе, имам Шафи, Малик, он царине мукенас неофики, хадиско наука ки страна, сарини раненас не пекочити бе Курани. А това и тало права муслиман моменти, харицате сетинетут ко тере муле. Покер хайри тере муленге, поклони ненге хатма, чити Курани авимушан, де садака тере муленге те осетине на ква хайри коленгоро кабари. Или муклету ке окер, пишинге ко окер которалави заврши сави ленгери бути. Или ачилото чалони, а оджа море да дескоро гробот не кера, о манушака асаманге, какрер муклялеске кера кергя окерес, нату пари пе кера дескоро кер, мангате кера дескоро кер, аке туке прилика. Де садака леске ренетеа, организини втари леске ренетеа, читин Курани леске, поклони се бапија, а карига и тало хайри. Али која кергјола Аллах чаламаре најмангли економистија сја, тогаш те динаја, а чало менге разно глупостенге со нација спремна и ретрета верабукја текера. Права муслиман, требела те халјова, оджиди песигате на кела правален, ма дозволине но Рамазаните на келту менге са окола масеки. Ма дозволине ко масек Рамазаните овен робија то маре страстенгоро. Ај две хаје упрали пув, тај сакове халотали пув. Ај две асаје упрали пув, тај сакароветали пув. Еј муслиман, ако аква масек Рамазани тало баро себе пио Курани кај објавиња. Ако и леле туркадери тали бари себе пи о Курани кај објавиња. Ако Джебира сам тало најбаро мелеко, себе пио Курани кај ангја тало алајко Мухамед али седам. Ако Мухамед али сам тало најмангло пекамбери, себе пи кај објавиња пелеске о Курани. Кај мислине доктор бари бе, кај тало? Панда нас јан свесло дека торо бари пе и тало ко Курани азимуша. Панда дика дека ко бор кереату пошужа верана цијеге само понижиненату такушенату без разлика катарем. Панда на халјовеа дека торо поноси тало ко Курани азимуша. Торо англуни питало ко Аллах аза оджел. Панда ка до дваринетут манушенге Аллах еске аза оджел на мангате до дваринетут на кај ингарелату таква о муслиман. Сар како е која масек Рамазани, дали пушлам коркоритут? Дали која масек Рамазани како е сар ко музеј посетители или па како е те убаја? Сар како е која масек Рамазани? Дали коветаро кова мануша дуј трин диви интересно со ковелленге гужва? Па пала давати ранету которо билачко друштво? Нашлите муки и шиша, нашлите муки о кафичија, нашлите муки о билачо друштво, а каригате муки и теравијате муки о намазија. Сар кергамту ке планија ква Рамазани то живине муслиман, а дикиндо ко бортер не дженазе, паронгјам само акава беш. Емпонао дорига на лаја годи,
дека на не договор машкараменде му Аллах Азza wa Jal кој ко борка дживдинел. Еј фрала муслиман, ма мислим дека постиндо цидиндо тутаро хајбе, пијбе, или авиндо ки теравија дека ка куртулињове. На, грешка. На муслиман. Оправо пости тало. Те постинетаро шужипе дуња јакоро, а то калби то вел жедно е Аллахеске Азza wa Jal. Акавајтало права муслиман, очачутно уручи. Очачутно уручи, очачутно пости и тало, те кере 100 пачал тере билаче прохтевија. О Рамазани и тало моменти кога доđа кереле со опрос, халалу која, касари ситут холите смиринетут. Ме пучавам ту со мислинеате доđa кере о Рамазани, ме кере Аллафи дадеа, дија, палјателе, фамилјаја. Голем моја ковел тута саки дова такле, о Алло опростин мани, кога ту ме опростин јан. А со мислинеа тусјан, исправно англа ко Аллахи Азza wa Jal, ко бор шуња е задино да звинеа туте Аллахеске Азza wa Jal. По Аллах увек и си там лес, и си де там туке према лес. Кој сам туте на опростните лепша лес? Ко бор Рамазања панда висинена тарокува беш, се бепи прал пралјачал дуња на керела леа вафи или пака веш дуња лучка корис. Саакала и тале буќа пралален која со требела, те овеламен ко обзир, те срединален пред овел, а менге о најманге моменти ако маретана. Права муслиман, ма бистерен, најважно тар саква и тало мате бистерен Аллахе. Аллах Азza wa Jal ко Курани какрел, وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ. Има овен сарокула мануша кула со бистерге Аллахе. Ему Аллах ја дале манушен бистерге. Еј муслиман, ангјани ти бутитове бистердо ко Аллах Азza wa Jal. Неке дел пе цело дуња те користине, ке канашните користине, носено Аллах Азza wa Jal со кавакерел. Одолеске права муслиман, аквајтало моменти ја те лачара маре односија маре Аллах Азza wa Jal. Одолеске пралален, претавела менге ормасек Рамазани, те постината робилаче мисле, те си да аменда робилаче мисле, те си да и љубомара со исиамен јек премо јек, обилачи пе со миснаја јек премо јек. Прала муслиман, доđa крено масек Рамазани читиндо Курани адимушан, на небути само читино суре, почитин дуј 3 најетија, читинда легоро тефсири, халови срша е тенгери со Аллах Азza wa Jal мангела те дел. Прала муслиман, аквајтало масек, ден со повеќе садака, аквајтало масек е садака коро, ко муснет има Махмед пренесингело пекамбери алейхиселам какрел, ко јоумул кијаме кого мануша ко уште нангла ко Аллах Азza wa Jal те ден джевапја чапеределија, о садакчио која кој дела садака, и садака лескери со дијаки дуњаја, и сите керелеске сенка саджи коте, о испраши бенгла ко Аллах Азza wa Jal на накела. Ма мукен тумен пралален, те мукен тумен бизо садака, и садака дела пе по паре, и садака дела пе по асаибе. Ма мукен тумен томаро кер пралален бизо ифтарија, о пекамбери алейхиселам, каси кавеламен, джанена ли која ли побари бутитаро пости, побари бутитаро само пости тало кого организиринеа или деа ифтари, се тогаш и ситу ти награда те ли постескери, еми награда е постаченгери со кахан туте ифтари. Ма мукен пралален каква масек Рамазани, преку ифтарија фамилјарно теке дентумен ко заедничко ифтари. Ко зиаретија машкар туменде, аквајтало масек со кавела менге ачали сплотеност, ачали заедница. Права муслиман, джанен, секој е кој джала ки умре или ко хаджи, секој е муъминско калби, лескоро калби ровелате кълдинел макар дуј рекјати аки дженеско бавча.
Поджанеа сој си повредно тари дженеско бавча. Мангеа повредно нешто тешуне суитало тари дженеско бавча ке пекамберескери джамија те кълдине. Дикен сакергео пекамбери алейхиселам. Те праставте завршинавие ке мере пхалескери бути. И тало манге повредно таро ек масе ти кјафите пандаманки акеа джамија. Сона користина акава шукарибе. Поможи каси си потреба. Ајде аква масек тираноа саибе Максименгоро. Те си кавако борсјам баре сарумети. Те си кава коркорија менге дека месјам спремно те пираваме на чалакла изазовја веренца. Се акава дини парња кергама румангва ко Аллахи. Моја вера нације. Сведокија сем коркори преку акала намазија, преку акала джематија, кога вена меѓа банџие чудиненапе, зар шај нешта са прото велко акава тан. Одолеске фалален, сарине зајнишко, акава масекте си кавато се тинелпе панда повеќе у Рамазани камаре тана. Морате смени намари билачи историја са што некој джанеламен. Нација маме нација ачало мелалипе, ачал чоролипе или нација ачал неписменост. На амена карига какера амаре Аллахеа аззе оджел тумен на запозненгенамен чачи паске којсјамен со. Одолескаме какера дова ко Аллахи аззе оджел. Аллахи аззе оджел текила меге насипите до джакерао масек Рамазани. Сплотена којек сафија. Аллахи те рокјарела меге мару ручи. Амаре намазија. Аллахи аззе оджел те прифатинела менде амаре садаки. Амаре секоја шукариба секоја шукакера која масек Рамазани. Какера дова ко Аллахи аззе оджел. Амаре најманке коласо на неа менца каква мубарек масек Рамазани. Валај мазуми мате муке ненгоро кабыри. Ленгере кабыри а текретари бавче дженетескери. Тара келен тари даре кабырескери, тари даре киаметескери. Текера дова ко Аллахи аззе оджел. Валај аззе оджел текла меге насипи у ибадетија те манга, у ибадетија те сигара, о харамија те мрзина таро туѓа хакија те наша. Валај аззе оджел амаре Максименко ленгере дрома нека ракел, амаре насвалено Аллах нека сасларел, оборчјата амаре кера нека дира керел, мамаре муленго Аллах дженетија нека дел, кулу каули хада астагфируллах ли ва лакум астагфируху иннаху хувал ғафурur рахим. الحمد لله تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن صفيه وقال عز وجل ميكائيل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Elene mispino safia so safia tautaro tamamio namazdo. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عوفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام ومنك الصلاة تبارك